the next question: Are KANIKA and UPACHARA samadhi considered jhana? ครับคำถามต่อไปครับก็คือว่าสมาธิระดับKANIKA กับ UPACHARA ก็ยังถือว่าเป็นฌานไหมจ๊ะครับเป็นบอกว่าไม่ต้องเปรียบเทียบKANIKAสงบเล็กน้อยUPACHARAสงบต่อเนื่องนานหน่อยเป็นฌานไม่เป็นฌานไม่รู้ก็สมมติแค่นั้นในปริยัติคือว่าเราทำไมต้องไปรู้จักว่าเป็นนี่มันเป็นนี่เราจะไปยึดถือเป็นตัวเป็นตนมาปะใช่ไหมเราไม่ต้องมาแปลเขาว่าKANIKAสงบเล็กน้อยUPACHARAสงบนานหน่อยให้เราไปเทียบกับฌานมันเหมือนว่าเราจะศึกษาแค่เรื่องปริยัติศึกษาเรื่องในจิตเอาความจริงในใจเราดีกว่าสงบก็รู้จักไม่สงบก็รู้จักอันนั้นจะดี Once again, it's not of any great benefit to know the difference between these various terms. In truth, KANIKA samadhi is the mind is peaceful, temporary. It's short term. UPACHARA, it's peaceful on a longer basis. And however, it's not necessary to know these things. Just know in your own mind by looking at your own heart how peaceful your mind is, whether it's peaceful a lot or a little. It's not necessary to go studying these things. Study your own body and mind. นักปฏิบัติรุ่นใหม่ส่วนมากก็ลัทธิต่างๆมีมากรู้ศึกษาลัทธินั้นลัทธินี้บางทีก็ค่อยเขวกันมากกว่าพยายามจะอยากจะรู้ว่าสมาธิเป็นไงฌานเป็นไงเนี่ยอาจารย์ว่ามันจะผิดแนวทางมันควรว่าเป็นทางปริยัติเขาก็สมมติบัญญัติในตำราว่าสมาธิKANIKA UPACHARAหรืออัปปนาหรือชั้น1ชั้น2 3 4มีในตำราแต่ว่าถ้าเราไปปฏิบัติทำสมาธิภาวนาให้ดูในจิตใจเราสงบก็รู้จักไม่สงบก็รู้จักเท่านั้นพอดีกว่า I notice that the new generation of practitioners give a lot of interest to the theory of Dhamma practice, and this is partly due to the great number of teachers that are around these days. And so, I notice that this actually creates a lot of confusion for many practitioners because they're often told that they should be giving importance to this theoretical study. However, as I've said, I find it much better if you just go about this practice of reading and studying your own body and mind, know when your own mind is peaceful or not, and just keep working at your practice like this. ตอนอาจารย์ศึกษาหลวงพ่อชาท่านพูดเรื่องของสมาธิแค่UPACHARAสมาธิกับอัปปนาสมาธิเท่านั้นแล้วท่านก็ไม่พูดอะไรอยู่ที่เราต้องไปปฏิบัติ When I first went to live and study with Ajahn Chah, he would talk about samadhi at the level of UPACHARA samadhi and appana samadhi. However, he wouldn't say a great deal about these. He left us all to go about our own practice to develop concentration for ourselves. และตอนการทำสมาธิภาวนาจิตสงบกายเบาจิตเบามีปิติอาจารย์ก็รู้จักแต่ไม่กำหนดว่าเป็นฌานไหนหรือมีความสุขของสมาธิก็รู้จักแต่ไม่ไปกำหนดไปสนใจว่าเป็นฌานไหนหรือจิตเป็นเวขาก็รู้จักก็ไม่ไปตามหาว่าเป็นฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4หรือเปล่า In my own practice of developing meditation, and whenever my mind became peaceful and I was feeling rapture, I never had any thoughts coming up where I was curious as to know what level of meditation this is, whether it's jhana or not. Likewise, as I experienced the happiness, the sukha of meditation, it was the same. I never inquired to myself as whether this is jhana or not, or as I experienced the one-pointedness of mind, and the mind became completely equanimous. I never ever wondered whether this is first, second, third, or fourth jhana. บางครั้งจิตเราสงบกำหนดลมหายใจจนลมหายใจหายร่างกายหายจิตเราเข้าสู่ความว่างเข้าสู่ความหมุนจิตเราก็ไม่ต้องไปตามหาว่าอันนี้เป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4หรือรูปฌานเลยไม่ต้องสนใจ At times, in focusing upon my breath, and the mind would put down the meditation object and enter into complete emptiness. And at that time, all perception and awareness of my body would disappear, and all that would remain was just the state of knowing and the emptiness of mind. And yet I never wondered as to whether this is first, second, third, fourth jhana or a formless jhana. บางครั้งจิตเราสงบเป็นเวขาตลอดทั้งวันอารมณ์กิเลสไม่เกิดขึ้นหรือว่า
ตาเห็นรูปหูยินเสียงไม่เกิดกิเลสจิตสงบเป็นสมาธิเป็นอุเบกขาเราก็ไม่ถามหาว่าเป็นฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4หรือเป็นสมาธิในระดับไหนเลย At times in my practice when mind was very peaceful and it maintained equanimity throughout the entire day, and there would be no defilement arising within my mind in any way whatsoever. I still never thought as to whether what level of jhana this was. รู้แต่เพียงว่าจิตสงบจิตมีกำลังใหญ่ไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ก็เพียงพอแล้ว All I knew was that my mind was peaceful and very strong, and just knowing that much, that is enough. เพราะตั้งแต่บวชมาเนี่ยจน4 พรรษาเนี่ยนั่งสมาธิเดินกรมมาก็มากแต่ไม่เคยเห็นป้ายขึ้นเลยในขณะที่จิตเราสงบว่าเป็นฌาน1หรือฌาน4หรือรูปฌานไม่ต้องไปสนใจเรื่องปริยัติเรื่องพวกนี้ไม่รู้เราจะกำหนดมาเป็นตัวเป็นตนทำไมให้จิตเราหลงไปอีกทำไม In the whole 44 years of practicing, and I've done a lot of practice, never once making my mind peaceful as a sign ever appeared in my mind telling me that this is first, second, third, or fourth jhana. That you just know when your mind is peaceful. And it's good not to pay attention to these things because by paying attention to a lot of these terms, it can give rise to a sense of ego. One has attained samadhi to a certain level. Just don't pay attention to these things. ถ้ามาศึกษากับเรานะอยากให้วางปริยัติลงอย่าไปสนใจว่าเป็นฌานหรือรูปฌานอย่าไปสนใจให้รู้แต่เพียงว่าจิตสงบหรือไม่สงบก็พอแล้ว So in studying with me, I'd prefer if you would just know whether your mind is peaceful or not, but not to pay any attention to these theoretical or scriptural terms of levels of concentration.